Яъни, шега дехарх куралла еш берш, ша жоьжахати чу кхуьссур бу сийсазний бохуш. ХӀокху Ӏибадат бохуш дерг ма далий Дала. Шега дехар дуьйцуш ву Дала. قال ربكم ادعوني أستجب لكم, шега деха, ша жоп лур ду шуна, амма куралла еш берш шена Ӏибадат дарха, яъни шега дехарха, шега дехарх куралла еш берш, ша жоьжахати чу бохуьйтур бу сийсаз бина, АллахӀ Дала боху сурат ГӀафир чу. ХӀокху аятехь билгал ду, Дала вайна билгал дина, вайна тӀехьехна Дала шега дехаре, шега дехарх куралла еш болчарах ша дийр дерг. АллахӀ Дала ма боху, сурат ГӀафир чохь: هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. هو الحي, дийна ву ша боху Дала. Массо а хӀума АллахӀ воцург дилла дӀадер долуш ма ду Дала а. АллахӀ ма ву ша цхьаъ верг, дийна верг. И воцург ша долу хӀума лийр долуш ду, чекхдер долуш ду. هو الحي боху Дала. Ша дийна ву боху Дала. لا إله, АллахӀ воцу, لا إله إلا هو. И бен кхин Дела а вац, АллахӀ бен кхин Дела вац. Олалла, долалла цхьаьнгахь дац АллахӀ. فادعوه, цуьнга деха аша, цуьнга доӀа де аша, цунна Ӏибадат де аша, цуьнга кхайкха шу, مخلصين له الدين, шайн дин шаьш цӀандинчу хьолехь. ЦӀена хьайн даггара АллахӀе деха, цо жоп лур ду. ТӀаккха мила ву вайна АллахӀана дика жоп лур дерг? Цхьа а вац. АллахӀ ву вайна жоп лур дерг. ادعوا ربكم تضرعا وخفية. Суратул Аъраф чохь ю АллахӀ Дала. Ма дукха далийна АллахӀ шен дехарах аяташ. Нассана царна ма дика хьадаьхкина Дала. ادعوا ربكم, шайн Деле деха аша, تضرعا, хьаста делла долуш, وخفية, къайлаха. Рияъан доцчохь, къайлаха долчохь, хьайн Деле кхайкха хьо, деха. Хьайн АллахӀе цхьаьнга деха ахь, цо жоп лур ду. Мила ву хьуна АллахӀана дика жоп лур дерг? Цхьа а вац. Юха а Дала, Суратун Намл тӀехь муха далий: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يجيب المضطر. Гаттавелла ша хьашт волчу стагана жоп луш верг мила ву боху, إذا دعاه, цуьнга дехча, ويكشف السوء, цуьнга кхаьчна долу вон цуьнгара дӀаойбуш верг, ويجعلكم, шу даьдина, خلفاء الأرض, хӀокху лаьтта тӀехь. ХӀокху лаьтта тӀехь шу шен метта дина, أإله مع الله, АллахӀца кхин Дела вуй? Вац, سبحانه وتعالى. قليلا ما تذكرون. Ма кӀезиг бу хьехаме хуьлуш берш боху АллахӀ Дала. Хьехаме хуьлуш берш ма кӀезиг бу боху. Хьалераме бусалба стаг, хьо хьехаме ца хуьлу тӀаккха, хьехам хьаоьцуш ца хуьлу хьо. ВаллахӀи, цхьа къемат де догӀур ма ду. Оцу къематчу ден чохь вай дерриге гулдийр ма ду. Тахана хьо ладоьгӀуш Ӏаш санна, цу дийнахь ладоьгӀуш Ӏийр ву хьо. Кху дуьнен чу вай ягар еш йолу хан, 60 шо, 70 шо кӀезиг хан йоккху вай, амма эхартахь, къемат де 70 эзар шарахь вай дуьнен чу ягар еш йолу зама санна дахдийр ма долуш ду тӀаккха. Ма деха хир ду и къемат де. Цу дийнахь хьала а доьгӀуш, лаьттар ву хьо, хьехаме хир ву хьо, хьехам хьан даг чу тӀехь Ӏенаш хир бу, амма юхавала хир дуй кху латте? Кху дуьнен чу юхавала луур дуй хьуна? Ма чӀогӀа хьехаме хир ву хьо. Цу дийнахь АллахӀ Дала хӀун боху Къуръан чохь? يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. Хьажахь, АллахӀ Дала муха боху. АллахӀ Дала шен сийлахь хир долу Къуръан чохь: يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. Цу дийнахь, къематчу дийнахь, оцу хьехаме хир ду-кх адам боху. ЧӀогӀа хьехам хьаоьцуш, Дала боху аьлча, муьлхха хӀума хьаоьцур дара-кх цу дийнахь. Мел долу хӀума а буххе хьовса а хьовсийна, тахана тидам кӀезиг хуьлу вай, оцу Дала бохуш дерг хьалаца, цунна тӀаьхьа кхиа гӀертар кӀезиг хуьлу хӀокху дуьненан хьолалла, амма оцу дийнахь боху Дала, къематчу дийнахь, ша дӀахӀоттийначу дийнахь, оцу дийнахь хьо хир ма ву. يومئذ, оцу дийнахь, يتذكر الإنسان, адам хьехаме хир ду, وأنى له الذكرى, хӀун до цо цу хьехамах боху Дала? Пайде дац цунна хьехам. ХӀун до цо цу хьехамах? Дан ма дац оцу хьехамах цу дийнахь. Хьо хьехаме хир ву, хьо кхойкхуш хир ву, Деле воьлхуш хир ву хьо, хьайгара мел даьллачун дакъазаллина, хьайн мел долу хӀума а дуьнен чохь цуьнга ца дехарна, хьо цуьнга ца кхайкхарна дохко а ваьлла хьийзаш хир ву хьо, وأنى له الذكرى боху Дала, хӀун до цо цу хьехамах? Пайде дац цунна цу хьехам цу дийнахь. Пайде бац и хьехам оцу къематчу дийнахь. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. Велира-кх ша, я АллахӀ, бохуш сатуьйсур ду-кх цо, юха вохуьйтур волуш кху дуьненан цхьана сахьтана мукъане, цхьа сужуд дан, цхьа оцу Деле кхайкха, Далла тӀеверза. Юха вохуьйтур велира ша. АллахӀ Дала боху: يقول يا ليتني, хир велира со, قدمت لحياتي, сайн дахаре, дуьнен чу юха вохуьйтур волуш. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. Цу дийнахь ша санна Ӏазап луш цхьа а хир вац. Цхьа а хир вац, боху Дала, ша цу дийнахь санна Ӏазап луш, цу дийнахь санна оьгӀазвахана. ХӀокху дуьнен чу Дала гечдеш ма ду вайна. ХӀокху дуьнен чу къинтӀера волуш ма ву вайна АллахӀ. АллахӀ вай шега дехча: لبيك يا عبد, хӀокху ву-кх ша. Хьан синпханал уллехь ву-кх ша хьуна, боху Дала. Хьажа, мел къинхетаме ву. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху хьовсийша? Сахьихь долчу хьадисехь. Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалам? Уггаре дукха шена Ӏоттарш йича, собаре хуьлуш верг АллахӀ ву-кх, боху. Хьовсийша, дуьнен чохь адам шена жима Ӏоттар йича карзахдолу, девне долу, эрха волу. Амма АллахӀ хьокъехь наха АллахӀ воцчуьнга кхойкху. Дела кӀант ву боху Ӏийса. Делаца накъост во, Далла инкарлонаш йо, Далла Ӏибадат ца до, Далла Ӏаса хуьлу, Далла дуьхьал бевлла ду хӀара дерриг дуьнен чу дукха а долу адамаш. Амма АллахӀ собаре. إن الله يمهل ولا يهمل. АллахӀ хан йо шуна, амма вицвелла Ӏаш вац. مثقال حبة خردل, цхьа кӀеззиг долу юучу хӀуманна жима лаг ду иза. Оцу مثقال حبة خردل أتينا بها, Дала Къуръан чохь ма боху, оцу حبة خردل оццул жима долуш долу хӀума ша къематдийнахь хьадалор гучудоккхур ду шуна. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه فسوف يرى. ХӀора дийнахь ша диннарг ду, цо динарг ша тӀехь хьадалор ду. Лераме бусулба нах, оцу Деле дехарехь, оцу Деле кхайкхарехь, оцу Далла тӀе болх билларехь, доккха Ӏибадат ду иза. Доккха Ӏибадат ду иза Дала вайна мел луш. ТӀаккха хӀун ду вайн дийнахь буьйсанна цуьнга ца деха, цуьнга ца кхайкха? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийнахь 70 сов шен Деле АллахӀе гечдар доьхуш ву-кх ша, хӀай бусулба нах, аша а дехийша вайга бохуш хилча. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха мел хилла, ахь мел дийр долчу къинош ша гечдина хьуна, аьлла Дала элчане, Ӏалайхиссалам. МаӀсум, Дала ларвина волуш Мухьаммад ву и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьнен тӀехь ша санна веза стаг, ша санна сийлахь стаг цхьана тӀе малх хьожуш хилла а воцуш. وإنك لعلى خلق عظيم. Баккъал ма хаза гӀиллакх ду хьан, я Мухьаммад, бохуш, АллахӀ Дала хестийна волу Мухьаммада 70 дийнахь ша Деле гечдар доьхуш ву, аша ца доьху? Аша ладогӀа соьца, хӀай лераме бусулба нах. Тахана вай цхьа хаттарца ладогӀа. Вай цхьа кӀеззиг хьалха яханчу заман дӀа, вешан хьекъалш санний. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун олуш хилла цуьнан хьокъехь? И Муса, шен ваша Муса, уггар дукха шен къомо хьийзийнарг ву-кх иза, олий. Ма дукха хьийзийна-кх оцу бану Исраилша и Муса.